Roll! Rolling! Action! Cut! Isa pa! One more! And... Grabe ka nang makatingin. Sabi niya, pogi. Yung pogi kasi yung titignan niyo, oh. Ay. Ayun po. Grabe ka, Rosie, ah. Sundo pa si Katie. Grabe ka na. Oh, titig na titig ka lang. Magpupunas ka na naman ng mukha. Medyo mabigat, ha? Ay, saka, dali, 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 dali. Rosie Bear! Rosie Bear! Come on! Hala! Liga dito, liga dito. Rosie Bear! Rosie Bear! Rosie! Rosie Boo! Rosie Boo! Wow! Rosie Boo! Na-overwhelmed na siya. Aboy, ah! Come here. Mama. Mama, mama. Mama. Can you say mama? Mama. Mama. Kaya hindi pa siya nakakain ng mama. Yung mama. Hindi niya pa, biglaan lang. Pag nagagalit siya sa akin. Galitin mo nga. Pero yung mga ganyan, yun, no, nangingiti siya eh. Yung sa G, doon mo ilagay sa bintana. Papasok yung sa bintana. Doon mo ulit na. Oh, ulo mo, alis muna. Hindi nakafocus. Ay, focus daw, Louie. Roll! Rolling! Action! Cut! Isa pa! One more! Action! Patalsikin yung ilalim. Cut! Sorry. Paying konting swabe. Opening ko to ng buong pelikula. Pressure. Roll! Rolling! Action!